ótrúlega glöð því ég kynna hann hér til leiks út af því að þetta maður sem hefur reynslu. Rúnar talaði það áðan, bakaður á báðum hliðum og veit hvað máli snýst. Bara Drottinn blessi, Stefán, gjörðu svo vel, komdu hérna fram og talaði til okkar. Wow. Wow. What a wonderful worship. Yndisleg lovgjörð. Hallelujah. Dísi Guði. Wow, give them a great hand, you know. Við gefa þeim klapp, gott klapp. So good. Mjög gott. So good. Mjög gott. I've come here to support you. Ég hef komið hérna til þess að styðja við ykkur. I've come here because I have such a love for Iceland. Ég hef mikið ást fyrir Íslandi. I've been here many times before. Ég hef oft verið á Íslandi. But there was some years and I didn't come. Það var nokkur ár síðan ég kom ekki. And then Pastor Siba, that's the only way for me to pronounce her name. You know. Það eina leiðin til þess að segja nafnið hennar Sibba, að segja Sibba. You know, contacted me. Hún hafði samband við mig. And then immediately I felt that, yes, Stefan, you should go there. Og ég leiði þá fann ég Guð segja. You know, I'm traveling so much. Ég ferða svo mikið. I'm gone I'm home Mondays. Ég á heima á mánudögum. And then I go Tuesdays. Og síðan fer ég á þriðjudögum. And then I'm gone the weeks. Og síðan ég yfir helgarnar. We have grown up children, so við komum börn, þannig við getum gert þetta. So they are, the youngest is 30 years old. Það yngsta 30. So it's okay for us to be on the road. Þannig allt í lagi fyrir okkur að vera aðeins á ferðast. So I thought to myself, do I have the strength? Ég hugsaði með mér, hef ég styrkin í þetta? To come here. Til þess að koma hingað. And the Lord said, Drottinn sagði við mig. You are a strong man, Stefan. Þú ert sterkur maður, Stefán. So, and when I came last time, þegar ég kom seinast, I felt so connected. Þá fann ég fyrir þessari tengingu, sterku tengingu. Because of the hearts and the connection of the hearts. Og tengingu við hjarta hér. And all of you guys. Og við ykkur öll. But also because of what I see that God is doing. Og líka hvað ég sé að Guð gera. And what God wants to do. Og hvað Guð vill gera. You have to understand. Þú verður að skilja. You know, you are a threat to the devil. Þú ert ógn við djöfulinn. Sometimes we don't understand. Stundum skiljum við ekki. Why we are so attacked, you know. Af hverju verðum fyrir árásum frá ofinum. But the reason why you have so many attacks on your life. Ástæðan fyrir að fara svona margar árásir. It's because that the devil is afraid of you. Vegna þess að djöfullinn hræddur við þig. You know, you have stepped out of the boat, so to speak. Þú stegið út úr kassanum. And the devil hates that. Og djöfullinn hatar þegar þú So stígur then he út. will try to do anything he can. Hann gerir allt sem hann getur. To demolish you. Til þess að brjóta lífið þitt. And destroy you. Og til að eyða lífið þínu. So when you hear this worship here. Þegar maður heyrir þessa tilbeiðslu and when you sense the presence of the Lord. Og þegar þú upplifir þessa nærveru Drottins. I understand. Þá skil ég. That the devil wants to beat you down. Þá skil ég hverju djöfullinn vill ýta ykkur niður. But the devil is defeated. En djöfullinn hann sigraður. Can you shout, the devil is defeated? Þú sko hrópast djöfullinn sigraður. The devil is defeated. Djöfullinn sigraður. Hallelujah. Hallelujah. And by the grace of God, you will beat him down every time. Og þá munum við sigra sérkvært skipti. Can you say amen to that? Segjum amen við því. Hallelujah. Amen. So tonight, í kvöld, I want to bring a message to you. Þá vil ég koma með til ykkur boðskap. About the testing of your faith. Það sem að vera reynsla kemur á trú þína. Have you ever been there? Hefur einhvern tímann lent í þessu? Það kemur reynsla á trú okkar. A lot of times. Það oft. You see, when your faith is being tested, þegar trú þín reynd, then you should do what James is saying. Þá þetta ættir að gera það sem Jakob segir. If you go to the book of James, to chapter 1, fyrsta kapla, verse 2, vers 2, he says like this. Þá segir hann svona. Say after me, brother James, I love you. Segir bróðir James, Jakob, við elskum þig. Do you really? Gerum við það í raun? Actually, I was very provoked by James. Hann svona nuddaði að stilla utan í mig. I didn't like him. Ég líkaði ekki til Jakob. Because of what he wrote here. Vegna þess hvað hann skrifar hér. He says here,
in Hann verse segir, 2, versi 2, consider it pure joy, álítið það eimtómt gleðiefni, my brothers and sisters, bræður mínir, whenever you face trials of þegar many kinds. þið er ratið í ýmis konar I raun. thought to myself, Ég hugsaði með sjálfum mér, Brother James, Jakob, are you bróðir, really a brother? er ég í raun að vera bróðin eða hvað? What are you thinking about? Hvað ertu eiginlega að hugsa? How can you say these things? Akkur getur þú sagt svona hluti? I mean, consider it pure joy. Álítið það eimtómt gleðurefni. I know something about joy. Ég veit eitthvað gleði. I love joy. Ég elska gleði. I want to have joy. Ég vil hafa gleði. I'm a joyful guy. Ég svona gleðiríkur I'm a happy maður. guy. Ég bara glaður maður. But I have a hard time Ég á erfiðleikum með to be rejoiceful að fagna in the yfir. midst of trials and Mitt temptations. í alls konar raunum og What's wrong frestingum. with you, James? Hvað er að þig, Jakob? Hvernig segir þú svo? Are you sadistic? Hvað er þetta einhvers konar pínfíst? Why do you say these things? Akkur segir I svona mean, hluti? today in our Í dag, modern world, þegar við lítum orðið, I mean, if you say something like that ef þú segir svona í dag to somebody that is til going einhver through sem trials and er að fara í temptations, gegnum erfiðleika, you can be, I mean, the getur police can come, you það know. getur verið bara lögreglan verið sendað þig. But James, En Jakob, he is very bold. hann er mjög djarfur. He says you should be very happy Þú ættir að vera mjög glaður, when segir you are Jakob. facing trials and Þegar þú temptations. lendir í gegnum alls konar raunum og freystingum. I know something about joy. Ég veit eitthvað gleði, I know something about trials and en temptations. ég veit eitthvað freystingar og raunir. I don't want to connect these two En words. mér langar ekki til að tengja þessi tvö saman, endilega. These two words doesn't go together. Þessi tvö orð fara ekki saman fyrir mig. So I thought to myself, Þannig ég hugsaði með sjálfum mér. I go over to brother Peter, Ég ætla að fara yfir til Péturs. Pastor Peter. Tala við pastor Pétur. I go over to you. Ég ætla að tala við þig, Pétur. So I set up an appointment. Ég setti mér upp tíma með Pétri. I want to have counseling with Peter. Ég ætla að fá ráðgjöf frá Pétri. Please, Peter. Ég sagði vinsalegans Pétur. James was really, you know, he hit me. James var ekki alveg nógu góður við mig, sko. So I come to the counseling room with Peter. Þannig ég kem hérna í ráðgjöf hjá Pétri. And Peter was sitting there. Og Pétur satt hana. So full of love. Fullur af kærleika. I'm so happy for Peter. Ég er svo ánægður með Pétur. Oh, thank you, Pastor Peter. Takk fyrir pastor Pétur. Now you're going to help me. Núna ætlar að hjálpa mér, það ekki? I'm hurted. Ég finn til. Have you ever been hurted by somebody? Hefur einhvern tíðan fundið til? Nobody can hurt you as much as church folks. Það enginn sem getur meitt í jafn mikið eins og fólkið í kirkjunni. They can really hurt you. Það fólkið í kirkjunni getur sært mann So I mjög was mikið. hurted by James. Þannig ég var meiddur af Jakob. He provoked me. Hann gerði mig reiðan bara. So I go over to Peter. Þannig ég fer til And Péturs Peter bara í comes staðinn. in. Og Pétur kemur. What's on your heart? Hann segir, hvað er á hjartaðinu? So I told Peter, Þannig ég sagði Pétur. well, Já, veistu you hvað? know, James said I was going to rejoice in the temptations and trials. Jakob var að segja mér að var eitthvað að fagna í freystingum I og raun. find it very Mér disturbing finnst það mjög erfitt að vera að hugsa svona. because I don't want to rejoice. Ég vil ekki vera að fagna yfir I want þessu. to have a pity party. Ég vil bara fara að hafa svona I grenjuteitli. want to really feel sorry for myself. Ég vil langa bara til þess að vorkina I sjálfum want mér. to go down. Mér langar að fara niður. I want to bury myself. Ég vil langa bara til að grafa sjálfum mig í gröf. I want to have a warm blanket over my Ég body. vil bara vera með þykkt og gott heitt And I want to teppi. drink warm milk. Ég vil langa að drekka bara heita mjólk. And I really want to feel sorry. Og mér langar til að líða alveg voðalega illa yfir þessu öllu Guess saman. what Peter said to me then? Það sagði Pétur við mig In 1 Peter chapter 1 verse 6. í fyrsta kaplanum og 7. versi. In all of this, Í þessu öllu you greatly rejoice. þá fagnið því. Did James call you? Hringdi Jakob í þig og var að segja það sama. There's an angry man coming up to you. Já, þetta er eitthvað svona svolítið spes kringustæður hérna. Did you bundle up together, you two? Já, bara eru þið alltaf í samskiptum? Eru þið bara orðnir eitt í þessi In skrifa? all these things, we greatly rejoice. Í öllum þessum hlutum þá fagnið þið. Though now for a little while you may have had to suffer grief in all kinds of trials. Þá er þrátt fyrir það hafið þurft að þjást í alls konar þjáningum. These have to come. Þegar þetta mun koma þinn veg. Can you help me now? Get ég beðið um að hjálpa ykkur? These Velkomin. have to come. Þær koma.
so that the proven genuineness of your faith. Til þess að trúa staðfesta sem verði hérna reynd. Of greater worth than gold, Sem langt dýrmætari en fórgengilegt gull. which perishes, and even though refined by fire, Jafnvel hún stenst eldurinn. may result in praise, glory, and honor when Jesus Christ is revealed. Geti orðið til lofs, dýrðar og heiðust við opinberun Jesú Krist. Now, I'm a serious believer. Ég svona mjög alvarlegu trúaður einstaklingur. I want to read the Bible, the whole Bible. Mér langar að lesa alla Biblíuna. I'm not a pick and chooser. Ég ekkert að fara svona eitthvað veljur, eitthvað sem ég fíla og I want to dig into the whole scripture. Ég vil fara inn í alla ritninguna. So that's why I stay for a very long time with these two portions of scriptures. Þess vegna ég gjarnan mjög mikið í þessum tveimur ritningagreinum. I wanted to learn. Vildi læra. I mean, I had to humble myself. Ég þarfti auðmýkja sjálfa mig. Because James was in the Bible and I was not. Vegna þess að Jakob í Biblíun en ekki ég. There's a reason why he ended up in the Bible. Það ástæða fyrir hann endaði í Biblíunni. So I wanted to talk to him. Þannig ég vildi hafa svona smá And of tal course, við hann talk to the Lord. og tala við drottin. What is it, James, Hvernig þetta, that Jakob, you had discovered? sem þú ert búin að koma stað? That Peter also talks about. Sem að Pétur tala líka um. What is it? Hvað það? Because I find no joy Vegna þess að ég finn enga gleði when I'm facing problems. þegar ég mæti kringumstæðum, And I kringumstæðum. don't want to be false, Og ég vil ekki vera svona, fake. mér langar ekki vera bara svona I don't want to gerfilegur. be fake. Ég vil ekki vera með einhverju gerfilegur. When he says this, Þegar hann segir þetta, I want to rejoice for real. þá var ég fagna í raun og veru. But I can't do that En ég kann ekki að fagna í svona kringumstæðum. if I don't understand. Ef ég skil ekki af I have hverju. to understand what he's talking about. Ég verð að skilja hvað hann að segja. Now we already saw something here. Við höfum þegar séð ákveðin hluti þetta. Peter is saying, Pétur segir, because of the provenness of your faith, vegna þess að trú ykkar sem stenst eldrunina. the testing of your faith. Það sem að trúðin hefur verið reynd. You see, your faith has to be tested. Svo að trúðin varður að vera reynd. Because otherwise, Annars, you will not last in the long run. þá myndi geta halda út til lengri tíma litið. James is saying, Jakob segir, we should rejoice við ættum að fagna because you know that the testing of your faith produces perseverance. vegna þess að þú veist að trúðin hún mun veita þér langlindi. And the perseverance finished its works, that you may be mature and complete, not lacking anything. Þannig að þú sér þroskaðar einstaklingur sem skortir ekki neitt. Now, this took me on a journey. Þetta tók mig á ferðalag. So I started to really dig into this. Og ég byrjaði bara að kafa onni í þetta. I have had a lot of trials and temptations. Ég hef orðið fyrir mörgum raunum og fristingum. Oh my God. That's why I'm so happy. Þess vegna svo hamingjusamur. You can choose two directions. Þú getur valið tvær leiðir. You can go to the mental hospital, Þú getur farið á geðsjúkrahúsið or you can dig into God. eða þú getur grafið inn í Guð. And then some people will say you should go to the mental hospital. Og það þess vegna sem fólk segir að þú ættir að fara á geðsjúkrahús. Have you ever been in a place when you feel I'm going insane? Hefur einhvern tímann komist á þann stað, ég bara alveg að missa vitið hérna. I mean, this is crazy. This is too Þetta much. klikkað, þetta aðeins svo mikið sem í Turn to your gangi. neighbor and say pressure. Líkt ofur til að náganga eins og segðu þrýstingur. Have you ever felt pressure? Hefur fundið fyrir svona þrýstingi. You feel that you're like crazy. Þú bara eins og þú sérst að missa vitið. I mean, it doesn't matter that you have all the logics in the world. Það skiptir engum máli hvort þú hefur alla rökhugsun You sem þú understand gætir everything in nokkuð the tímann hefur. logical sense. Þú getur skilið allan hlutina But it doesn't frá matter, rökhugsun, en rökhugsun Because hjálpa when þér you're ekki. under pressure, Vegna þess að þegar þú ert you undir þessum many þrýstingi, times become very unlogical. þá verður þá er rökhugsun, þá víkur hún. I've met, professors, Ég heiti smart guys, prófessora, well educated, mjög vel menntaðir and they know a lot of things. og þekkt alls konar hluti, But when they come under pressure, en þeir eru komið undir pressu, oh my God, they behave like little kids, þá haga þeir eins og lítið börn. What happened to you? Hvað kom fyrir þig? What happened to all your education? Hvað kom fyrir alla í menntunina þína? Oh my God, I mean, you've been teaching people a lot of stuff. Þú ert búin að kenna fólki alls konar hluti And now you're like a little baby. og núna ertu eins og lítið barn.
Og maður bara vælir og vælir. What happened to you? Hvað komum við fyrir? Pressure. Pressa. When we are under pressure, Þegar við erum undir pressu, I mean, when you are pressing a lemon, þegar þú kristir sítrónu, what's coming out of the lemon? hvað kemur út úr sítrónunni? Yeah. If you are squeezing a banana, Ef þú kristir banana, what's coming out? hvað kemur út? What's in the banana? Það sem inn í bananum. When a believer is under pressure, Þegar trúaðar einstaklingur er undir pressu, what's coming out of hvað us? kemur út úr okkur? That's good for us to see. Það gott fyrir okkur að sjá það hvað kemur út þegar við erum undir pressu. That's very good for us. Það mjög gott fyrir okkur. It's one thing when we are standing in the worship. Það eitt þegar við erum í tilbeiðslu. Na, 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 na. Oh, no, that's not a worship song. Þetta ekki alveg tilbeiðslusöngur sem ég fann það. It's a totally different thing. Það allt annar hlutur. When we are facing trials and temptations. Þegar við verðum fyrir freistingum og á raunum. I mean, in this tonight we were worshiping the Lord. Í kvöld vorum við að tilbíða Drottin. And we are dun, da, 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 da. Nákvæmlega. And when we come under pressure, Þegar við komum undir pressu, ne, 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 ne. Have you ever been there? hefur einhvern tímann komist á Well, þennan let's stað. talk about your husband instead then. Við skulum tala bara með eiginmannið þá. Or let's talk about your wife. Það tala konuna. It's much easier to talk about somebody else, you know. Það miklu öðuldra að tala einhvern annan en sjálfan sig. So if you cannot think about yourself now, Það getur ekki hugsað sjálfan þessu think samhengi. about your dog or your cat or something Hundin eða that's under köttin pressure. eða eitthvað sem undir pressu. and see how they behave. Sjáðu hvernig það haga sér undir pressu. You'll discover a lot of things Þá kemst það ymsu about yourself sjálfan þig when you're under pressure. þegar þú ert undir pressu. If you can't say amen, just say ouch or something. Ef þú getur ekki sagt amen, segðu bara ái eða eitthvað. The testing of faith. Þegar reynsla kemur á trú okkar. So I really wanted to get to know this. Ég vildi læra þetta, ég vildi Because I skilja had þetta. a lot of trials, as I said, and Þess að ég hafði fengið temptations, alls konar kringustæðar sem voru erfiðar inn a í lot of lífið. tragic things happening in my Alls life. konar hræðilega hluti sem hafði átt sér And I stað í wanted to lífinu. have some answers. Ég vildi fá ákveðin svör. I have made up my mind. Ég hef ákveðið, I want to serve the Lord ég ætla að þjóna Drottni for the rest of my life. það sem eftir er að lífi mínu. So I knew that. Ég vissi það And then all these things happen. og síðan gerðust alls konar hlutir. I will not go into this tonight. Ég ætla ekki að fara inn í það kringustæður í dag, But so it was. en þannig var það. And then I came across these scriptures. En síðan fór ég að skoða þessar reikningar. I wanted to know what James is talking about. Ég vildi bara komast að því hvað Jakob er að raun og vera að segja. Hvað var hann við? I mean, evil things are evil things. Vondir hlutir eru vondir hlutir. And God is a good God. Og Guð er góð Guð. This I know. Það veit ég. I know that God will never use evil things to try to teach me something. Ég veit að Guð mun aldrei nota illa hluti til að reyna að kenna He mér. will not send sickness to try to teach me something. Hann sendur ekki sjúkdóma til þess að reyna að kenna mér neitt. He cannot send what he doesn't have. Hann getur ekki sendt það sem hann hefur ekki. That I know. Það er það sem ég veit. So why En það af hverju can we rejoice getum við glaðst in the midst of problems? í mitt í kringustafan sem eru erfiðar. I discovered something. Ég komst að ákveðnu. The test is not the test. Reynslan er ekki reynslan. It is the test in the test. Það er reynslan í eða testið í testinu. There is the test. Það sem að prófið er. I discovered Ég komst að því, that there is a test ég komst að því að próf, in the test. það er próf í prófinu. Provi. Próf í prófinu. So it was not the provi. Þannig að það var ekki prófið. So many people, they are focused on the provi. Fórum svo margir sem er að leita bara á prófið. Provi. Prövningen. They are focusing on that. Þeir eru að horfa á prófið. Everyone has the same kind of provi Það er allir sem að lendi í sama prófinu. or similar. Eða svipuðu. Everyone. Allir. Believers, non-believers. Trúaðir, vantrúaðir.
We go through things. Við förum í gegnum hluti. And we should not have the focus there. En við ættum ekki að hafa akkurat augu okkur á því. There is another test. Það annað próf. And that test is God's testing of your heart. Það sem Guð reynir hjarta. The proven faith. Það þessi trú sem hefur verið reynd. And when I discovered Þegar ég komst að that God is doing something also að Guð að gera ákveðna hluti líka. in the midst of a trial that God is not in. Í mitti í ákveðnum prófið að kringustæðum sem Guð ekki í, þá But Guð samt God að is gera. in my life. En Guð í mínu lífi. And he wants to do things in my life that he cannot do Og hann vil gera hluti í mínu lífi sem hann getur ekki gert. unless I come to a place Nema ég komast þann stað with my own life með mitt líf. so that I come to the place that I am willing to listen. Ég komast þann stað að ég sé tilbúin til að hlusta. Sometimes it takes. Stundum tekur það tíma. And sometimes it takes a desert. Stundum það í eyðimörkinni sem að það það sem þarf. Do like this. Gerið þið svona. What is God doing? Hvað Guð að gera? He's getting hold of us. Hann að höndla líf okkar. And what does he want to do? Hvað vill hann gera? He wants us Hann vill að við, to come to the place að við komast á þann stað, where he longs for us to be. þar sem hann þráir að við séum. Hallelujah. A Halleluja. place of maturity, Staður þroska, a place of true joy, staður sannrætt a gleði, place of stability, þar sem hann stöður ekki staðar, where he can build his influence þar sem hann getur byggt áhrif sín through our lives. í gegnum líf okkar. Do like this on the inside of you. I said Gerið svona inn í inside. okkur. Go with me now Komið með mér aftur. to Luke chapter 22. Skulum fara í Lúkasar Guðspjall 22. kapla In verse 31. og frá versi 31. You know, Luke, you didn't go there? Er þið komin í Lúkas 22:31? One went there. Eitt fór á þennan stað. Can you go with me there to Luke chapter 22? Skulum fara í Lúkas 22. kapla. He has the Bible. Okay, so this is this kind of church. You have one Bible. Já, þetta einna biblíu kirkja. So you have the Bible tonight. Yes, So very precious. yeah. As a typical, I have it in my heart. Ég með hann í hjartanu mínu. Það er mér gert. Okay, listen now. In Luke chapter 22, verse 31, Við skulum fara í Lúkas 22:31. Jesus is saying to this man here, Og Jesús segir við þennan hérna mann. Simon, Simon, Satan has asked to sift you as wheat. Símon, Símon, Satan krafðist yðar að sælda yður eins og But I have prayed for you, Simon, that your faith may not fail. En ég hef beðið fyrir þér að trú þín And when you þrjóti have ekki. turned back, strengthen your brothers. Og styrk þú bræður þína þegar þú ert snúin við. Here we have this man here. Við erum með hennar mann hérna. He is a man of many names, Hann er með mörg nöfn, þessi maður. just like you. Alveg eins og þið. The first time Jesus saw this man, Fyrsta skipti sem Jesús sá hennar mann. he is called Simon. Hann er kallað Símon. And when he met this man Simon Þegar hann hitt hennar mann Símon, at the shore of Galilee, þar sem hann var með Galileu vatn, he had borrowed his boat. þá fekk hann lánaðan bátinn hans. And then after that, Og eftir það, Jesus called him þá kallaði Jesús to hann follow him. að fylgja honum. And then when they started the journey, Og þegar þeir byrjuðu ferðina, not long from that, ekki löngu seinna, Jesus gave him a new name. þá gaf Jesús honum nýtt nafn. And he said, your name is not Simon. Þitt nafn er ekki Símon, Your name is Peter. þitt nafn er Pétur. Now, he added a new name to his name. Hann bætti við nýju nafni What við is nafn hans. Simon's?
Það nafni Simon Símons. is everything that this man was before he met Jesus. Símon allt það sem þessi maður var áður en hann hitti And Jésu. now he has a new name, Núna hann með nýtt nafn, Peter. Pétur. Peter is the name that he will become because of the relationship with Jesus. Og hann yrði Pétur vegna samfélagsins And when við we Jésu. follow this man, Þegar við fylgjum þessum manni, he is called sometimes Peter hann stundum kallaði Pétur and sometimes Simon. og stundum Símon. And sometimes he is called Simon Peter. Og stundum hann kallaði Símon Pétur. Oh my God. You read the Gospels Þú lest and you think to yourself, þú lest Guðspjöllin og þú settir með sjálfum þér. what is your name really? Hvað heitir þú? Simon. Símon. Simon Peter. Simon Pétur. Pétur. Oops, Simon. Eða Símon. Are you confused? Þú ruglaður á þessu líka? What's your problem? Hvað vandamálið? Don't you know what your name is? Veistu ekki hvað þú heitir? And sometimes Og stundum it even goes back to his childhood. fer það aftur til æsku hans. Simon Bar-Jonah's son. Símon sonur Bar-Jóna. So now he's connected back to his childhood, Nú er hann tengdur aftur and sometimes he's back over here to the future. Stundum er hann tengdur tilbaka og stundum inn í framtíðina. And now we see here, Og síðan sjáum við hér, Jesus is talking to Simon. hérna er hann að tala við Símon. He says, Simon, Hann sagði, Símon, Satan has asked to sift you as wheat. Satan krafðist að sælda þér eins og hveiti. You see, your old life and your new life. Gamla lífið þitt og nýja lífið þitt. Your old life is Simon. Gamla lífið þitt er Símon. Your new life is Peter. Nýja lífið þitt er Pétur. And when Jesus looks at you, Og þegar Jesús the lítur á first þig, time, í fyrsta skiptið, he gives you the new name. þá gefur hann það nýtt nafn. You are righteous. Þú ert réttlátur. Hallelujah. In your name, your calling nafninu. dwells. Þar dvelur köllunin í nafninu. This is what you are going to become Þetta er það sem munt verða when you follow Jesus. þegar þú fylgir Jesú. But he gives you the name Hann gefur þér nafnið beforehand. áður. He gives you the name Hann gefur þér nafnið before you have the walk. áður en þú gengur í He gives samanburði you við the nafnið. position Hann gefur þér stöðuna before you have the experience in your life. áður en hann gefur þér stöðuna áður en þú hefur reynslunni í eigin lífi. That's why it's perfectly okay for you to say, I'm seated with Christ. Þess vegna er allt í lagi fyrir að segja ég sitt með Kristi I am Jesú. righteous in him. Ég er réttlátur í honum. I am born again. Ég er fæddur að nýju. I have everything I need. Ég hef allt sem ég þarf á But að then halda. you walk your way in life Síðan gengur í gegnum lífið and you discover things. og þú kemst af ákveðnu. You discover that the old life, Þú kemst að því að gamla lífið, the old you, það gamli tries gleðingin, to connect to the new. það er þessi you. gamli maður sem reynir að tengjast þessu nýja manni. And you see, it has to come to a place in your life Það þarf að komast á þann stað í lífiðinu, where Simon dies þar sem Símon er dauður, so that Peter can live on. svo að Pétur geti lifað. Are you with me or have you gone home? Eru þið með mér eða er að farin heim? You see, Simon Peter doesn't work for you. Símon Pétur, hann vinnur ekki fyrir þig. Or Simon absolutely doesn't work. Símon bara vinnur yfir höfuð ekki neitt. And for sure, Simon Bar-Jonah's son Þú segir að Símon sonur Bar-Jóna, will never take you to the place that God wants in your life. hann myndi aldrei taka það á þann stað sem þú vilt And að now Guð taki þig. we are here, and Jesus looks at this man. Og hérna er Jesús og hann lítur á hann. He has been waiting for this. Hann hefur verið að bíða eftir þessu. So he tells him, Og hann segir við það, Simon, Símon, Satan Satan, wants to sift you. hann vil sælda þig. Saltari. Sælda þig. Swift you. Já, já, exactly. Satan wants to salta þig. Satan vil sælda þig. What is the response from Simon? Hver er viðbröðin frá Símoni? But he replied, Hann svarar, Lord. hann segir, Herra. I'm ready Ég er reiðubúr to go with you að fylgja þér to prison í fangelsi and even to death. og jafnvel í dauða. Look at me, Jesus. Þú horfðu bara á mig, Jesús. I'm ready. Ég er tilbúin.
I don't really know what you are talking about now. Ég veit ekkert hvað þú ert að tala núna, skilur. I know that you have had some problems in your life now. Ég veit að það hefur vandkvæði lífið A lot of pressure, Jesus, on you. Það mikið pressa á þér, Jesú. I know that. Ég veit þetta. You're a little suicidal right now and Ja, then. þú ert svona sjálfsvíðhugsunum. But you know, Veistu hvað? I'm with you. En ég með þér. I'm with you. Ég með þér. Standing behind you. Ég stendur við bak við þér. No problem. Ekkert vandamál. I fix this. Ég laga þetta. I take care of this. Ég hugsa þetta. Græja You þetta. know, Klára þetta. I have what it takes, you know. Ég með það sem þarf, sko. Ég alveg með þetta. I'm ready. Ég alveg tilbúin. I can go in prison. Það fari í fangelsi. No problem. Ekkert mál. I can even Ég vil bara taka af mér hausinn og svona. Allt í lagi. no problem. Ekkert mál. And Jesus just looks at him. Og Jesús lítur bara á hann. And then he says, Hann segir, okay, tonight. í kvöld. Yes, tonight. Í dag, kvöld. Tonight the roaster, Í kvöld mun haninn he will gala. cry. Hann mun gala. And you will deny me that you even know me. Og þú munt með þess að hafna því að 3 þekkja mig. times. Með þess að þriss og sinnum. I think about Simon. Ég hugsa Símon stundum. Símon alveg, He didn't see it coming. hann sá þetta ekki koma sem veg. He just looked at Jesus. Hann bara leit á Jesú. He didn't understand what he was talking about. Hann skildi ekki hvað hann var að segja. And Jesus understood everything. Og Jesús skildi allt. The testing of our faith. Þessi reynsla trúar okkar. And then you know the story. Og síðan þekkið þið söguna. Peter came to a place. Pétur kom á stað. I call it the first fire. Ég kalla þetta fyrsta eldin. The fire of denial. Þessi eldur afneitunar. Because he came to a little fire made by coal. Og það var einna eldur þar sem voru kól. And there was a little girl. Og það var lítil stelpa þar. He looked at him. Hún lít á hann. I recognize you. Ég þekki þig. You are from Iceland. Þú ert frá Íslandi. I know that because you talk Icelandic. Ég veit að því þú talar íslensku. And Simon said, Og Símon sagði, what do you mean? hvað áttu við? I know that you were hanging around with Jesus. Ég veit þú varst með Jesú. No. Nei. Nei, ég var ekki með honum. No. I don't know that man. Ég þekki hann ekki þennan mann. I don't know him. Ég þekki hann ekki. This was the 3rd time. Þetta var þriðja skiptið. And when he said that, Og þegar hann sagði þetta, Jesus was not far away. þá var Jesús ekki langt í burtu. You can go to that place if you want. Ég getur farið á hann að stað And og veist. you'll see that there is not a far distance from where Jesus was at that time. Það var ekki langt í burtu þar sem Jesús And var á þeim tíma. when Simon said that, Þegar Símon sagði Jesus turned þetta, þá leit Jesús við and looked at him. og leit á hann. Picture those eyes. Getið ímyndað ykkur þessu augu. You have been there also in your life. Þú hefur líka verið þarna á þessum stað í lífið þínu. You thought Þú hefur haldið. that you had what it took. Þú hefur haldið og hafir allt það sem þarf til þess að eiga við málum. But some things in your circumstances, Nei, eitthvað í kringustæðin þínu. pressure, Pressa, trials, alls konar raunir, temptations, frestingar. revealed something about you Opinberaði eitthvað ákveðan hluti lífið. that you didn't even know that you had. Sem þú vissir ekki að það væri til stað. Your willingness Viljið þinn to sell til þess að selja. the relationship with Jesus Selja burtu samfélagið þitt við Jesú. to save yourself. Til þess að bara bjarga sjálfum þess. And it says that Peter went out and cried bitterly in the night. Og það segir að Símon hann fór út og grét biturlega. And then, you know, the story goes on. Og síðan heldur sagan áfram. And Jesus is entering into his purpose. Og Símon fer inn í tilgang sinn. He's on, at the cross. Hann við krossin. And where do we Jesús við krossin. He is at the cross. Jesús við krossin. And I wonder, where is Peter? Og ég velti fyrir mig, hvar Pétur? Where did he go? Hvert fór Pétur? I mean, Peter is the man. He used to be the front guy. Ja, Pétur var alltaf þarna bara í forsvari. He used to be, at the front. Hann var alltaf alveg í fremstu víglínu. I mean, he was the man. Hann var aðalgaurinn. Where are you, Peter? Hvar ertu núna, Pétur? You don't see him at the cross. Þú sér hann ekki við krossin. I don't even know that if he was there or not.
Ég veit ekki einu sinni hvort hann var við kross. I know that the women were there, Ég veit að það voru konundum voru but það. where are you, Peter? En hvar varst þú, Pétur? He's dealing with himself. Hann eiga við sjálfan sig. There is a lot of people in Reykjavik. Það mjög margir í Reykjavík. Where are you? Hvar ertu? Where did you go? Hvert fórstu? You used to be there. Þú varst þarna til And stað. now you disappeared. Og nú ertu bara Where did you týndur go? eða týndur. Hvert fórstu? Simon Símon. is under death threat. Hann er, Death threat. hann getur tapað lífi sínu. Hann finnur fyrir því, Símon. And he is going to die. Og hann veit að hann mun deyja. He needs to come to that place. Hann verður að komast á þann stað. And then you know the story. Og síðan þekkir söguna. Jesus is resurrected. Jesús rísir frá dauðum. And the angel comes. Og engillinn kemur. And they sent a message. Og þeir sendu skilaboð. And they said, go to his brothers. Farðu til bræður hans. Especially to Peter. Sérstaklega til Péturs. Amongst all the disciples, Af öllum lærisveinunum. there is one person Það ein persóna that needs to know sem þarf að vita that there is a future. að það sé framtíð. Go and say to him Farðu og segðu við hann that Jesus is resurrected. að Jesús sé upprisinn. And then there are many things happening. Síðan gerast margir hlutir. Jesus comes 2 times Jesús kemur tvisvar. to his disciples. Hann kemur tvisvar og byrtist He lærisveinum came sínum. through the wall. Hann kom í gegnum vegg. I like that. Ég finnst það flott. I'm trying every day, Ég alltaf að prófa þetta, reyna mig áfram. It doesn't work for me. Ekki alveg að gerast hjá mér. But Jesus just whoop, came Jesús through the lappaði í wall. gegnum vegg. And then I understand. Then I understand. Síðan skil ég. He doesn't need a door. He is the door, Hann þurfti ekki vegg, hann dyrnar. So he came twice through the wall Hann kom tvisvar í gegnum vegginn to meet with the disciples. til þess að mæta lærisveinunum. But he didn't talk to him. Þeir töluðu ekki við hann. There was no fellowship, no communication Þeir töluðust ekki saman. until Ekki fyrir en. this time here. Fyrir en þetta skipti This is hér. in John chapter 21. Við skulum fara í Jóhannes 21. kapla. I love this, Ég elska þessa reikningagrein. I could go all kinds of directions here, Ég geti farið í alls konar but ferðalega I wanted frá to þessu. En ég vil bara staldra við hér. be focused. Það var hérna í fókusur. So in John chapter 21, verse 15, Og Jóhannes 21. kapla versi 15. now we have a new fire. Nú nýr eldur. They saw there was a fire on the beach. Þeir sá að það var eldur á ströndinni. The first fire Fyrsti eldurinn was not the fire of Jesus. var ekki eldur Jesú. It was a fire of denial. Það var eldur afneitunar. But now it's a new fire. Nú nýr eldur. And that fire I call the fire of restoration. Og hérna eldur sem ég kalla eldur endurreisnar. You see, at that fire there is always food Við þennan eld það var alltaf matur that Jesus has prepared. sem Jesús búinn að búa til. There is no food at the other fire. Það engin matur við hinn eldi. You walk from there hungry, Þú labba burtu frá þeim eldi Thirsty. hungraðar, þyrstur, disappointed. vombriðum. But the new fire, En með nýja eldinu, you walk from there þú gengur það, satisfied. þú ert uppfylltur, uppfyllt. So they come to this new fire, Þannig þið koma að þessu nýja eldi and finally og loksins. Jesus is talking to Peter. Og loksins þá byrja Jesús að tala við Pétur. He's been waiting for this. Jesús búinn að vera að bíða eftir þessu. Now we're going to have a talk. Nú ætlum við að tala saman. I love this. Ég elska þetta alveg. And then he turns to Peter, Og síðan snýr hann sér að Pétri and he talks to Simon. og hann talar til Símonar. He says, Simon, Hann segir Símon. you know what he really wants to know? Það sem hann vill vita, He wants to know hann vill vita that Simon is dead. að Símon sé dáinn. He wants to know Hann vill vita that self-sufficient, að þessi sjálfs I will make it, ég meika I will þetta, fix it, ég laga I þetta, can do it. ég get gert þetta.
that attitude að þetta viðþorf had died. væri dáið. That's why he continues to ask. Þess vegna heldur hann áfram að spyrja. Simon, Símon, do you love me? elskar hann mig? Hallelujah. Koramashandolo. Shalabakahandolo. And it says in the Swedish Bible, Og það segir í sænsku biblíunni. he asks Simon, Hann spyr Símon and the Swedish Bible says, og sænska biblíun segir. and Peter answered. Og Pétur svaraði. He asked Simon, Hann spurði Símon but Peter answered. en Pétur svaraði. Hallelujah. Halleluja. Yes, I love you. Já, ég elska þig. Praise the Lord. Dísi Guði. I love this with Jesus. Ég elska þetta með Jesú. He was not interested to talk about actually what happened. Hann vildi ekki tala það sem að hafði gerst í raun. You know, if you are married, Ef þú ert í hjónabandi, oh my God. You know, I'm a man, you know, so ég í kalt maður. you are not married. I know that you are not married. Ég veit að þú ert ekki giftur. Þú ert But ekki he kvaldur. listens very carefully. Ég hlustaði bara mjög vel. So she looks at me, Stefan, we need to talk. Hún segir, konum við segir, Stefán, við þurfum að tala saman. And I think to myself, oh, here we go again. Og þú segir, já, ok, þetta aftur. But I've learned something. Ég hef lært So eitthvað. I look at her Ég líti á hana. and I say to her, Ég segi við hana, Marie, Mari, do you love me? elskar mig? He didn't want to have all the details. Hann vildi fá líka allar upplýsingarnar. He didn't say, Ekki fá upplýsingarnar. Simon, Hann sagði ekki Símon, we need to talk. við þurfum að tala saman. Do you remember last time we were Manstu eating? þarna þegar við vorum að borða seinast. There was some issue there. Það var smá vandamál þar. You said something about prison or even death, I think. Þú veist if I að tala recall, eitthvað að þú væri til í að fara í fangelsi You were og willing to deyja die. jafnvel for me. fyrir mig. What were you thinking about? Hvað varstu akkurat að hugsa í þessu samhengi? Not a word. Ekki orð. Nothing. Hann talaði ekki svona. And we many times we think that is the issue. Og við höldum ofta að það sé málið. That was not the issue. Það var ekki málið. That was not the test. Það var ekki prófið. Now comes the test. Hérna kemur prófið. Who do you really love? Hvern elskar þú? Do you love me? Elskar mig? Second time, Simon, Seinna skiptið þá segir Símon. do you love me? Elskar þú mig? Yes, I do. Já, ég elska þig. Third time. Þriðja skiptið. Why did he continue to ask this question? Akkur heldur Jesús áfram að spyrja þessari There are spurningu? different schools here. Það eru mismunandi hugsunar og guðfræði hverandi þetta. He denied 3 times, so he had to say this thing 3 times. Jesús, Pétur afneitaði þrisasinnum þess vegna þurfti hann að játa hann I don't þrisasinnum. believe that in that sense. Ég trúi því ekki þannig. I believe Ég trúi því. he asked until he got the right answer. Hann spurði þannig til hann fekk svarið. Það Because the stóð third time, vegna þessi þriðja skiptið. Peter was, he was really sad, you know. Það var Pétur hann var mjög leiður. And then he looked at Jesus and said, Síðan líti hann til Jesús og sagði, Jesus, Jesús, you know all things. þú veist allt. Du visst allt. Þú veist allt. Du vet allt. It's similar to Swedish, you know. Þetta svona svipað spænskunni. Swedish, du vet allt. Du vet allt. Þú veist allt. He looked at Peter. Hann leit á Do Pétur. you love me? Þetta And then elskar hann. finally, Og síðan á endanum. Peter said, Síðan sagði Pétur, Jesus, you know all things. Jesús, þú veist allt. This is the first time Þetta er fyrsta skipti this man sem þessi maður said that. He sagði. had never said that before. Hann hafði aldrei sagt við Jesús, þú He had veist said, allt. you are a rabbi, Hann hefur sagt að hann væri rabbi. you're a Messiah. Hann sagði að þú hefur sagt að þú væri Messias. He had said a lot of things, Hann hafði sagt alls konar but he had hluti. never said, En hann hafði aldrei sagt, you know all things. þú veist allt. What did he say the last time? Hvað hafði hann sagt senast? He said, Hann var búinn að segja, I know all things. ég veit allt.
I know that I can go to prison for you. Ég veit að ég get farið í fangelsi fyrir þig. It took him Það tók hann. a time of trials and temptations Það tók hann tíma frestinga og rauna to discover til þess að koma stað. the most important thing you can ever discover about yourself. Að það mikilvægast sem kemst að nokkuð tíma með sjálfan þig. It took him that period in his life. Það tók hann þetta tíma í I mean, there are lífans. people that are going through this right now. Það eru hlutir, fólk sem eru að fara í gegnum svona kringustæði núna. Please, Gerðu please eitt, do not help them. ekki hjálpa þeim. Do not be like a chicken mom. Ekki vera að reyna að vera eins og kjúklingamamma. I see you have a... No. Nei, What did Jesus do? hvað gerði Jesús? Nothing. Akkurat ekki neitt. Don't violate Ekki kom í gegn. God's processes Ekki kom í in gegn people's lives. þeim ferlum sem Guð vill fullna í lífum Learn fólks. from Jesus Lærðu af Jesú. that I have prayed for you. En ég hef beðið fyrir þér. You see, the reason why people are not coming through in their lives Ástæðan fyrir að fólk kemst ekki í gegn í lífum is sínu. that we or they Við eða þau. are aborting the process. Við erum að eyðileggja ferlið. I know that we don't like when people are suffering. Ég veit að við viljum ekki að fólk þjáast. I know that. Ég veit það. So we really, many times we want to play Jesus. Og oft á tíðum þá viljum við bara leika Jesú. But you see, Jesus is our example. En Jesús er okkar fyrirdæmi. When he met him the first time after his resurrection, Þegar hann hitt hann strax eftir upprisun hans, he didn't talk to him. þá talaði hann ekki við hann. The second time, Þess annars he skiptið, didn't speak to him. þá talaði hann ekki við hann. Now the third time, Hún í þriðja skiptið, he was ready. þá var hann til. What happened with Peter Hvað gerðist með Pétur those days? þessa daga? He was, coming to his new place. Hann var að komast á hann að nýja stað. It's very quiet here right now. Það er mjög hljótt hérna núna. He came to the place now Hann komst á hann á stað with himself, með sjálfan sig. the most important discovery and breakthrough. Það er svona mikilvægasti uppgötun og gegnumbrot. And that is the establishment of our faith. Það er það að trú okkar sé grundvölduð. He had moved his faith Hann hefði fært trú sína from himself frá sjálfum sér into Jesus. inn í Jesú. His foundation for his faith Grundvöldu trúar hans was himself. var hann sjálfur. Up till the day Þangað til að when dagurinn he kom, went through his trial, þangað til hann fór í gegnum sína raunir, he discovered, þá komst hann að, I don't have what it takes. ég hef ekki allt sem ég þarf á að halda. So he changed the foundation of his faith Þannig hann breytti grundvöldi trúar from sína himself frá sjálfum sér to Jesus. til Jesú. Then Jesus said, Síðan sagði Jesú, good, gott, now go into your calling. farið inn í köllunina. You see, Simon can never do what Peter is called to do. Símon getur aldrei gert það sem Pétur er kallaði til að gera. Simon doesn't have what it takes. Símon hefur ekki það sem að hann þarf á að halda. It was not Simon that var ekki preached on the Símon. day of Pentecost. Það var ekki Símon sem predikaði á hvítasunnudag. It was Peter. Það var Pétur sem predikaði á It was not hvítasunnudag. Simon Það var ekki Símon. that raised the dead. Það var ekki Símon sem reisti was inn á Peter. dauða. Það var Pétur sem reisti inn á dauða. What's the difference between Simon and Peter? Hver er munurinn á Símon og Pétri? The foundation of faith. Það er grundvöldu trúarinnar. Simon has his faith in himself. Símon hefur trúna byggð á sjálfum Peter has sér. his faith in Jesus. Pétur hefur trú sína byggð á Kristi. Hallelujah. Jesú. There's nothing wrong with your faith. Það er ekki það trúðinni. It's the platform. Það er bara hvar þú byggir hana. Hvað er grundvöllur er undir henni. And it takes a lot of trials and temptation Og það tekur oft mjög margar raunir og discover frestingar til að koma stað. where we are standing Hvar við stöndum with ourselves. með sjálf okkur. Some people think that something that is my personality or something.
Sumir halda að þetta sé bara persónuleiki okkar eða hvað. There's something in my being Þetta eitthvað bara eitthvað í veru minni that God wants to take care of. sem Guð vil sjá No, God loves your personality. Nei, Guð elskar persónuleika þinn. Hallelujah. Dísu Guði fyrir það. Was that news for you? Það nýtt fyrir þér? He loves you. Hann elskar þig. He never rebuked Peter Hann áveita aldrei Pétur. for wanting to swim all the time. Hann var alltaf að synda og svona. Peter, Hann var Pétur. he had the wrong profession, Hann var í rangri atvinnugrein. He was a fisherman, Hann var fiskimaður. but he didn't want to be in the boats. Hann vildi aldrei vera í bátnum. He was always jumping out the boat. Hann var alltaf að hoppa út úr bátnum. He was strange in many ways. Hann var mjög sérstakur maður á mörgan hátt. As soon as Jesus came, Leið og Jesús kom, there was something in him. það var eitthvað innra með honum. I want to swim. Ég vil synda bara. So he had these tics, Hann hafði svona ákveðna hluti í fari sínu. He was the loud-spoken man. Hann var þessi maður sem talaði hátt. He was bold, Hann var djarfur. He had very, very, expressive personality. Hann var mjög ríka tjáningaþörf. And religion Og trúrækni. always focus on these things. Og trúræknin, hún That's horfði what's alltaf á wrong with þetta. you. Þetta var að You are so impulsive. Þú ert alltaf svo ósæðlega You're so hvatis. spontaneous. Þú ert alltaf hvatis. Stop and behave. Það bara hættu svo, The hagaðu reason almennilega. for your problems Ástæðan fyrir vandkvæðan is þínum, your crazy personality. það er þessi klikkaði persónuleikið þinn. No. Nei, Before they met Jesus at the Sea of Galilee, áður en að hittu Jesú við Galileuvatn, they were out fishing. þú voru að fiska, They didn't caught anything. þú voru ekkert búin að fanga neina fiska. So Jesus stood at the shore Og Jesús stóð á and said, ströndinni cast your net og hann sagði, kastaðu on the right netinu hand of the boat. hægra megin við bótin. Uh-huh. Do you know that in Norway and Sweden and these countries, Vitið þið það á Noregi og Svíþjóð, they always catch, they throw the net on the right hand. þeir kasta netinu alltaf hægra megin. Still, Ennþá. they learn from Jesus, Þeir lærði það Jesú. But I think about that, Ég There hugsa were um small boats, Þeir voru litli bátar. And what difference does it make, Hvaða máli skiptir það? Right hand or left hand? Hægri eða vinstri eða? But the fish, have you ever met a fish? Hefur einhvern veginn hitt fisk? They are not intelligent, Þeir eru ekkert rosalega klárir þessi fiskar, sko. And they are not political either. Þeir eru heldur ekki pólitískir, sko. Oh, I refuse to go into a left net, Ég ætla ekki að fara hérna eitthvað vinstra I megin. go to the right, Ég ætla að fara hægra megin í lífinu. No, so they got this catch, Þannig að þeir fengu þessa And then grímsku. John, Síðan Jóhannes. yeah, the disciple John, Já, Jóhannes. he said to Peter, Hann sagði við Pétur, Peter, it's the Lord. þetta drottin. It's the Lord standing there. Þetta drottin. What? What? Þetta drottin? And immediately, Leið, this is the Lord. þetta drottin? I need to swim now. Nú þarf ég að fara að synda. He had this thing in his life, So he jumped the boat Hann hoppaði upp út úr bátnum and started to swim, og byrjaði að synda. And the Bible says, Og Biblían segir, because it was close to land. vegna þess að það var ekki langt í land, This is typical Peter, það er svona dæmigert með Pétur. he does things that the others doesn't do, Hann gerir hluti sem aðrir gera ekki. I see the others there, the other 10. Ég sá hinn á 10, One was gone, eitt var farinn, So it was 10 left now. það voru 10 eftir, Looking at Peter. lít á Pétur. Why do you have to? We are so close to shore. Þetta er svo stutt í land. Why do you have to jump in now? Akkur er þetta að hoppa inn Look at us, we are sitting. Við erum að róa. We have our life vest on. Við Everything. erum með björgunarvestin. There's a lot of people in Sweden and Scandinavia, and I think all here also. Já, þeir eru svona, hvernig, They are sitting there in the boat, svona Svíarnir setja They bara í don't take bátinn. any risks. Það taka engar áhyggjur. They don't do any crazy things. Gera aldrei neina They sit klikkaða there hluti. waiting for the boat to come to the shore. Bara býða eftir að báturinn komist nú alveg örugglega að ströndinni. But the Peter personality, En persónuleiki Péturs, oh, Jesus. So, boom, hann jumps hoppaði out. broti. So there are 10 dry disciples Það eru 10 þurrir
lærisunnar sitting by the fire of Jesus, sem sitja við eldi hjá Jésu and one wet. og einn blautur. Yeah, look at you now. Ég sjáðu þið núna. That's your problem. Þetta vandamálið þitt. Always doing things. Now you're wet. Og alltaf að gera einhverja vitleysu og nú ertu Now we bara have to blautur. take care of all these things. Nú þurfum við að græja þessa hluti. But that's not the problem. Það ekki vandamálið. Jesus didn't correct Peter and say, Jésús leiðrétti ekki Pétur og sagði, why are you wet? akkur ertu blautur hérna? Ha, Have you jumped the boat? varstu búin að hoppa í bátunum aftur? Again? Aftur? Why can't you just be normal? Akkur getur ekki bara verið venjulegur? Sit in the boat. Bara situr í Don't bátnum. jump the boat. Ekki vera að hoppa How á many bát. times have I told you? Hvað ég ofti búin að segja að vera ekki að hoppa á bát? Yes, I know you walked a little bit on the water also. Já, ég veit að við löpum hann aðeins á With vatni me, og svona, ég veit but you það. know, you En were einhver sinking. síður, já, þú varst að sökva, You smá didn't líka. learn anything. Þú lærðir ekki neitt, þú varst bara Now að you're sökva, jumping alltaf að again. sökva. Always jumping. Já, alltaf að hoppa út í og bara reyna, já. What's wrong with you? Hvað að þér? What kind of diagnosis do you have? Hvaða sjúkdómsgreiningu hefur þú, vinur minn? You see, the religions Sjáðu, þú will trúir ekki. always, come against these things, Kemur alltaf gegn þessum hlutum, but never Jesus. en aldrei Jésu. It's not your personality is not your problem. Það persónuleikiðin ekki vandamálið. Jesus loves your personality. Jésús elskar persónuleik. Praise God for the Peters. Það takk fyrir, þökk sé Guði fyrir These are the ones that are moving things, Þeir eru að íta hlutunum fráfram. And praise God for Philip also. Og líka fyrir Filip. He was stupid, Hann var heimskur. Can you show us? Jesus, we have a question for you. Jésús, við höfum spurningu fyrir þig. Just one question. Bara eina spurningu. Can you show us the Father? Vildur þú sýnda okkur föðurinn? And Jesus said, Og Jésús how segir, long shall I be with you? hversu lengi á ég að þurfa að umbyrja ykkur? If you've seen me, Ef þú séð mig, you've seen the Father. þá hefur séð föður. Uh-huh. Ok, I understand. ég skil. He was a little stupid guy, Frekar einfaldur. And then you have Bartholomeus. Sinn ertu með Bartolómeus. Yes, there was a disciple called Bartholomeus. Það var maður lærisveinn sem hétt You never heard Bartolómeus. of him, Það maður hefur aldrei hýrt hennar Why didn't you Bartolómeus. hear of him? Akkur heyrður ekki Because he Bartolómeus? was so quiet. Vegna þess að hann var svo þögull. He never said a word, Hann sagði bara aldrei neitt. Isn't it wonderful to have people like that also? Ekki yndislegt að hafa fólk sem að talar ekki? Necessary, yeah. Nauðsynlegt. People that doesn't say much. Það fólk sem segir ekki mikið. If you have that personality, Ef þú ert með þennan you persónuleika, should be happy. þá þurfa að njóta þess bara. Hallelujah. Dísi Guði. So the personality is not the problem. Sjáðu, persónuleikin ekki vandamáli. It is the faith. Þetta hefur að gera með trúna. And where do you place your faith? Hvar setur þú trúðina? You think that you have your faith in Jesus. Þú heldur að þú hafi trúðina á Jésu. But wait until the trials and temptation comes. Það bara býtu þangu til að rauninnar og Then you will fristinnar discover þá kemst að því where your faith is placed. hvar trúðin þú sett trúðina. I started to understand that. Ég byrjaði að skilja þetta And then I understood what James was talking about. og síðan skildi ég hvað Jakob var að tala. You can rejoice, Stefan, Þú getur glaðst because the outcome of your testing vegna þess að afurðin af rauninni will be that your Rauninni. faith það að trúðin is founded in Jesus. að trúðin grundvölluð á Jésu. Hallelujah. Halleluja. There is a lot of Peters, or if they are male, Petrinas, Það alls konar mismunandi Pétur típur til í the kirkjunni. female, or Petra, Já, margar Pétur. Peter og Petrina, Já, og líka Petrínur. Petrinus. Já. There is a Alls lot konar of Pétur. people like Peter Alls konar fólk eins og Pétur in Reykjavik. í Reykjavík. A lot of people like that. Margir sem eru þannig. But they still live in the mentality of Simon. En þeir búa í þessu hugafari Símons. And Jesus wants them Og Jesús vill að þeir to come to the place að þeir komast á þann stað where Peter is on the throne and not Simon. að það sem að Pétur er á hásætinu en ekki Símon. Hallelujah. The Halleluja. new name. Nýja nafnið. The name that he saw on you the first time he saw you.
Nafni sem hann sá yfir þér þegar hann sá þig fyrsta skipti. Hallelujah. Dýrsi Guði. Father, Faðir, thank you þakka þér for leading us through these processes. að leiða okkur í gegnum þessa ferla. Thank you, dear Father. Þakka þér, Faðir. Hallelujah. Jesus said, Jesús sagði, when you have repented, þegar þú hefur yðrast, when you have turned around, þegar þú hefur snúið þig við, then you go and strengthen your brothers. farið þú þá og styrtu bræðinir. Hallelujah. Halleluja. And as I said before, I think it's prophetic. Ég trúi því að þetta sé spámanlegt. We have to allow people to go through what they need to go through. Við erum að leyfa fólki að fara í gegnum þá erfiðleika sem það þarf fyrir í gegnum. So that we don't abort Til þess að við eyðilegum ekki what mikið. God has started. Eyðilegum ekki það ferli sem Guð er búin að koma að setja í gang. You see, there is one thing. Sjáðu til það eitt The hlutur. Bible says Biblían segir, that for every trial and temptation, fyrir sérhverja freisting og raun, God will supply þá mun Guð sjá fyrir. a way out. Þá mun Guð sjá fyrir leið út úr kringumstæðunum. What is you doing Hvað ert þú að gera? when God says, Þegar Guð segir, I will fix the way out? ég mun sjá fyrir leið út úr kringumstæðunum. I mean that when you and I are in different kind of problems, Þegar þú ert í mismunandi vandræðum, we spend our whole time and effort þá eyðum við öllum tíma okkar og geta to okkar seek for a way out. til að finna leið út úr kringumstæðunum. And guess what? Og sjáðu til, You will find a way out. þú munt finna leið út. Only to discover Bara til að komast það, that's the only thing it is. að það er eina sem það er. It is a way out. Bara það er leið út. But you see, when Jesus En þegar Jesús, gives you a way out, þegar Jesús gefur þér leið út úr kringumstæðunum, it is also þá er það líka, a way in. þá er það líka leið inn í. They came out from Egypt, Þau fóru út úr Egyptalandi, but they never came into the promised en land. þau fóru ekki inn í fyrirheitnarlandið. I've discovered many times in my life, Ég hef komist að því í mörgu skiptum í lífi mínu, I came out. að ég kom út. Oh, I came out. Ég kom út. I'm a smart guy, you know. Já, ég er mjög klástrákur. I will find solutions. Ég finn lausnir. I came out. Ég kom út. But then after a while I discovered En eftir smá stund þá komst ég að that was the only thing I did. það var það eina sem ég gerði. I came out. Ég kom út úr einhverju. I didn't come in. En ég steg ekki inn. So then I discovered Síðan komist ég að God's job Guðsverk was still undone in my life. var ekki fullnað í mínu lífi. So I've learned through many mistakes Ég hef lært í gegnum marga mistök. when I'm in this pressure. Þegar ég er í þessari pressu, I stop praying God, oh God, give me a way out. ég hætti að biðja að Guð gefa mig veg út. I stop praying that. Ég er hættur að biðja það. I say instead, Ég segi í staðinn, God, do your job in me now. gerðu það sem þú vilt gera í mér. I know that I will come out Ég mun komast út. because ég you veit are the way out. það. Vegna þess að þú ert veginn. I know that you will arrange that for me. Ég veit að þú sérð fyrir So því. I rest in that. Og ég hvílist í því. But Jesus, En Jesús, I want you to do your job in me. ég bið að gera það sem þú þarft að gera í mér. So that all of this period and process in my life Þannig að allir þessir ferlar sem eru í lífi mínu will not be worthless. verða ekki til einskins. Let it work in me, Lord. Leyfðu þess að vinna og starfa í mér. Take away the things that shouldn't be here. Taktu burtu þá hluti sem ætti ekki að vera. Purge me. Hreinsaðu mig. Refine me. Endurristu mig. Like the fire. Eins og eldurinn. Do all the things that is necessary. Gerðu alla þessar hluti sem þarf. So when I come out, Þegar ég kem út, I'm ready to go in þá er ég tilbúin til að fara inn. to the next season of my life. Inn í næstu tíð lífs míns. I cannot come out like Simon.
Ég get ekki farið út eins og I Símon. must come out like Peter. Ég verð að stíga út eins og Pétur gerði. Because Peter is the only one that can measure up to the calling. Vegna þess að það engis Pétur sem getur starfað í köllunum. Simon doesn't have what it takes. Símon hefur ekki það sem þarf til. Because he always looks at himself first. Vegna þess að Símon hann lítur alltaf á sjálfan sig fyrst. I need to move into the Peter phase. Þú ert að fara inn á, þú fyrir að komast inn á hana stað þar sem að starfa eins og Pétur. Do that work in me, Lord. Gerðu þetta verk í mér, Drottinn. Do that work in me. Gerðu þetta verk í mér, Drottinn. My friend, Vini mínir, I know that when you are in the midst of these, ég veit að þegar þú ert mitt í þessu, it's even hard to listen to this preaching. það stundum erfitt að hlusta á predikun eins og þessa. But you know when you are through there En veistu það þegar þú ert komin í gegn and you are in the new season, og þú ert í nýju tíðinni, you discover þá kemst það. that period that I thought was the worst time of my life Þessi tími sem ég hélt að það veri versti tími í was lífinu. actually the best time Lífur var í raun og veru besti tími. because it molded something in me. Vegna þess að það mótaði eitthvað í It took mér. away the wrong things. Það tók burtu þessu rángur It hluti. refined me. Það reynsaði mig. Hallelujah. Help me Halleluja. Hjálpaði mér to stay til þess að in the fire viðhaldast í until eldinum. God brings me out. Tók til að Guð tekur mig í burtu. In Jesus' name. Í Jesú nafni. Amen. Amen. Kolla mashandololo. Så det är bara en större dig. När namnet Jesus, sköna namn. Med Jesu frid namn. Let's stand up together. Ska vi standa upp saman? Oh,